Аван-и? Эсир ӑҫтан? Аван кӑна. Эпир Тирискӳл енчен, Кӑрмӑскал районӗнчен. Мӗнле ушкӑн мӗн ятлӑ? Тирискӳл ялӗн хӑй пултарӑх ушкӑнӗ, фольклор ушкӑнӗ «Пилеш» ятлӑ пирӗн фольклор ансамблӗ. Эсир ӑҫта ҫул тытатӑр, ӑҫта килтӗр? Эпир Бижбуляк ялне килтӗмӗр, Акатуй уявне Кӑрмӑскал районне представлять тӑватпӑр. Эсир ӗҫ пӑрахса кайнӑ, пӑрахса кайнӑ, кил хуҫалӑха пӑрахса кайнӑ. Мӗнле сире кӑларса ячӗҫ? Пире кӑларса яман, эпир хамӑр чунтанах ҫакӑнта тӑрӑшса килтӗмӗр. Тӑрӑшса килтӗмӗр.